pretrda, znači katastrofa. Jel de, odmah na prvu hoće, daj da se, mislim to znaš sama, daj da se skidamo da ovo. A evo, ali ja uđem realno da popričam s nekim, kontaš. Malo ono, da razbijem ovo monotoniju, jer je došlo depresivno vrijeme, u pičku, mater, ne možeš dvije jarane pogrobiti. Samo nešto tužakaju se ovo ono, nešto tu, ali ja hoću uđem, malo se ispričam ovo ono, i hoću da dođem da vidim sise, kontaš, malo, jebi ga. Takav sam tip, razumiješ? Realno, malo da se ispričamo, da mi pokaže pipak, obruč, ovo ono, ja se zadovoljim miran, mirno srce, glava, mozak, na pašu, zaspim ko beba. Inače imam isprekidan san, ali ja sisu u noći uživo kad vidim. Burazer, 7 sati bez ustajanja. Koma. Vjeruj, bratu. Lijep ti zubi, jesu prirodni to? Da. Top, sva si prirodna, bogan, vrh. Daj mi reci koje boje gaće nosiš? Jesu li ovo pitanje? Naš, jesi ikad to, jes dobila ikad do sad to pitanje, materi tvoje? Sad se pravim kod da mi je 15 godina, da se malo vratim u te godine kod da mi je 15. Ti si punoljetna, jel de? Da. Ajde, ljubite. Vidi, malo se vraćam u te godine, razumiješ, ono, boja gaća. Da osjetim to, ono, starijim, jebi ga, ulazim sad u 30 i to. Pa da vidim kakav je osjećaj. Ajde, ono, ti meni neofirno odgovori, ono, odgovor mi neki, daj, koje su tvoje boje gaće, znaš, malo da, ono, na. Reci, bratu, materi. Crne. Crne, jesu čipkaste? Jesu. Ja, jebem ti. Znaš ti da muško voli najviše čipku na gaćama? Stvarno? Ma, vjeruj, mi ludimo za tim, kunem se. To je, znači, ludnica, majke moje. Jel ti sto boje, ne vidim, grudnjak ti sto crn, jel de? Da. Volim kad se upari žensko. Dođe mi na bazen, brate, bijeli jarane, gore grudnjak, a dole crvene gaće. Ma de idi u pičku, matenu, pari mi se, ma budi žensko, lutka moja, ma bježi, havarija, matere moje. Daj mi reci, bilo ja mogao sisu večeras vidjeti kako? Molim. Pa ono, direktan sam, izvini. Ništa. Ništa, još poštovat to što sam pitao. Naravno. Pošteno. A ima kakve šanse oko šupka da ga malo ovjerim? Ne. Ništa, ni na guscu nećemo, dobro. Ništa, znači ostajem da gledam ramena, široka.